De kraleketting. Cornelia set in pot mei reade kralen op 'e tafel. Moaie, rûne kralen. En in pot mei giele kralen. Moaie fjouwerkante kralen. Wat hasto dêr, Cornelia? Dat binne kralen, Tomke. Dêr kinst in ketting fan meitsje. Sjoch mar. Cornelia nimt in lange trie. Ja? Se triuwt de trie troch it gatsje fan de reade kraal. Dan nimt se in giele kraal út it potsje. Dy komt op 'e reade kraal. No do, Tomke. Ja! Earst wer in reade kraal. Moai sa. En dan wer in giele kraal. Meitsje de hiele tried mar fol. Ik wit al wat, Cornelia. Ik meitsje in ketting foar dy. Dy kinst om 'e nekke hingje. Dat fyn ik leaf fan dy, Tomke. Cornelia jout Tomke in tútsje. Ja. En dan giet se de keamer út. Tomke nimt in rûne reade kraal. Oeh, de trie dy wol net sa goed troch it gatsje. Hy besiket it noch in kear. Oeh. Dêr komt it puntsje fan de trie Ja! al troch it gat. De kraal sit oan de trie. Eh, no dat is klear. No moat ik wer in giele kraal ha. En dan wer in reade en dan wer in giele. Dat wit ik wol, want ik bin al grut. Wat wurket Tomke hurd. Hy hat de tong út de mûle. De ketting wurdt langer en langer. En it triedsje wurdt hieltyd koarter en koarter. De ketting is hast klear. Romke sliept yn syn koer. Tomke rint mei de lange ketting nei Romke ta. Romke! Romke, wekker wurde! Sjoch ris wat ik makke ha foar Cornelia! Earst docht Romke it iene each iepen en dan it oare. Hy gappet in pear kear. Wat hasto makke, Tomke? Ik ha in moaie ketting makke foar Cornelia, fan reade en giele kralen. Dan moatst earst in reade dwaan en dan in giele en dan wer in reade en dan Ja, wer in... ja, dat snap ik no wol. Mar wêr moat Cornelia dat ding om ha? Om 'e nekke fansels. Dan is Cornelia sa moai en hiel deftich. Tomke leit de ketting mei de reade en giele kralen op 'e tafel del. Sa kin Cornelia de ketting noch net om ha. Se moat earst de toutsjes oan elkoar bine. Dat kin Tomke noch net sa goed. Wat in moaie ketting, Tomke! Dy wol ik ha! Ik wol ek in moai hûntsje wêze en hiel deftich. Dat kin net, Romke. Dy ketting dy ha ik foar Cornelia makke. Meitsje do sels mar in ketting. Doch net sa flau, Tomke. Jou my dy ketting. Romke springt op 'e tafel. Hy grypt de ketting mei de poatsjes oan it iene ein fêst. Bliuw fan dy ketting ôf, Romke. Aanst falle de kralen op 'e flier. Dy ketting is fan my. Tomke grypt de ketting oan it oare ein fêst. Romke lûkt oan de ketting en Tomke lûkt oan de ketting. Se lûke en lûke. En dan docht de ketting fan krak. En rikketikketiktiktiktik stuiterje de reade en giele kralen oer de flier. Tomke begjint te razen. Oh, dat hasto dien, Romke. Do hast dy ketting fan Cornelia stikken makke, dat fyn ik net leuk. Eigen skuld, Tomke. Dan hiest foar my ek mar in ketting meitsje moatten. Net wier. Wol wier. Ynienen giet de doar fan de keamer iepen. Cornelia stekt de holle om 'e doar. Net wier. Wat is hjir oan de hân? Wêrom raze jim sa? Ha jim rúzje? Cornelia wol de keamer yn. Se sjocht de kralen op 'e flier net. Se hipt boppe op de kralen. Se slacht mei de foarpoatsjes om har hinne. Se wol har oan de tafel fêsthâlde, mar dat wol net. Help, ik fal! Klets, boem, bomme de boem. Cornelia stuitet op har stuttekeamer troch tsjin de koer fan Romke oan. Dêr sit se dan. Midden tusken de reade en giele kralen. Wat is Cornelia lilk en wat dogge har billen sear. Oh, myn billen! Oh, oh, myn Billen, hoe komme dy stomme kralen hjir oer de flier? Wa hat it dien? Fertel op! Dat hat Romke dien. Hy woe dy ketting ha, Kornelia, mar dat mocht net fan my. Dat hat Tomke dien. Hy woe net sa'n moaie ketting foar my meitsje. Ja, ja, ik begryp it al. En doe ha jim de ketting mar stikken makke. Moai stel by jim. Sykje earst de kralen mar fan de flier, oars krije we noch mear ûngelokken. Romke siket de rûne reade kralen op en docht se yn it potsje. Tomke siket de fjouwerkante giele kralen op. En Kornelia makket in nije trie. En dan meitsje se in nije ketting. Ien foar Romke en ien foar Tomke. As de kettingen klear binne, stean se foar de spegel te draaien mei de ketting om 'e nekke. No bin ik in hiele deftige Tomke. En no bin ik in hiele deftige Romke. En no bin ik in kangoeroe mei in hiele seare kont. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.